Da·on dipate chinga mamung pokrio na·tok dongsogiparangko mamung dakeba kal·akja. Aro unbaksanaba jeko chinga prize donsoa uade na·songnin ong·aigen, chinga gongsaba komiatjawa. Aro jen man·engachim uarangnaba darangnaba neng·nikaniko on·jawa. Audio Jungle. Audio Jungle. Sakantikon rimchaksoa, anga da·al chinga fishing competition da·o kosako ong·atna sikenggipa. Iako nina gita, pokriko nina gita re·angenga. Demna na·tokkoba da·al watgen ine aganenga. Ukoba nina re·angenga. Demna skanggipa anga na·songna ramako mesokatenga. Ramako ma·sijagenchim ong·ode ian Jengjaloni. Ia Jengjalchini re·bagipa rama. Ia Jengjaloni re·baemina ian Chiading. Chiading sokna skang ian an·ching signboard nikgen ne. Ia Dilma Am·panggri. O, Dilma Am·panggri ia Jengjaloni Williamnagarona re·baode ian Dilma Am·panggri nikgen. Kilometer 13-rang donga Jengjaloni. Na·song nikjagenchim ong·ode ia kilometer-rangkoba nibana gita man·gen. Demna ia signboard Dilma Am·panggri ingipao nikgen. Uni ja·mano, unoni dikdiksa re·angode police station-koba nikgnok. Chiadingni police station-ko. Nang sokna skang ama ia signboard nikgipaoni Jengjalchini re·baode, ia jakra. Ne, ia jakra gita, ino ambino da·o somaiode signboard-rang tapgen. Mikan nikaigen. Ma·sigen ia signboard-o ino tapgenna, ramao. Williamnagar side-chini re·bagiparangde ia Dilma Am·panggri, ia Chiading police station batbaemingna ia 40 speed on·gipa donga. Unoni adita on·tisa re·baemingna. Demna ian da·o gari donako nikenga. Ia gita jakasi gita re·gen ne, jakasi gita. Ia highway-oni meter 400 ba 500-rang ong·genkon. O, adha kilometer-rang. Bang·e chel·jajok ianoni. Manderang aganenga saba sabade kilometer 5-rang dongkuenga inemina, indiba ong·jajok. Namen sepangaijok. Sepangaiaha. Ian joljol iangna aigen, ia ramaba dike dakaia. Ia rimna iwa on·tisa re·angemina katcha ramako re·nanggen. Rama dike a·mang rarakbako. Ramaba namaia. Kaoba rimilja. Ia gitan joljol iangna gita nangainok. Pokrini angle-ko anga da·o na·songna mesokatna gita am·enga. Ian da·o ong·atna sikenggipa. Namen biap dal·a, apala. Indiba dike chel·e gonade nangjawa inode. Sepang gon, namen sike gona gita man·aigen. Ia chide apsan level gimikan. Komija batja. Ia isalangan grass carp cha·anide. Ia donga aro iano. Grass carp cha·giparangko. Iarang grass carp gitcham. Da·o gital wat on·gipa te·rik me·surangniba dongaia ia. Gitalrang. Grass carp donga, dikimna ro bewal bang·batana roa. Na·tok, ra·bajok, na·tok, da·o ian. Da·o. Oh! Na·tok sokbaha ian. Da·o pokrio watna am·engaha. Ia kg 250 watgen ine aganenga. Dikimna da·o kg 600-kosa uiagenok. Hai, mundu. Iarangde. Ia na·tok sokbajok. Quintal 2 adha watgen da·o. Ia. Iarang dal·a, ia dal·dala. A·bachinge wataoni kg-ko anga joljol sulsul mesokataigen. Na·tok roramejok ia. Na·tok gitcham rorame. Ha? 5 kg 700. Ia, watatenga ne. Hai, ada sengkok. De. De, de. Mesoke watatbo ada, mesoke dike pakatbo. Watatenga ia, skanggipa. Kg 5, gram 700. A·bachinge. Pakatbo ne, ada ne. Pakatbo ne. Iang naijok. Ia mangsa. Oh, eba rakaigen, rakaigen, rakaigen. Chui pakatai, chui pakatai. Marak de. De, watat mesokatpang nol. De. De. Paka pakbo dake chuisa, oe, da chu dake sa inosa. Insa block kota na·to. Na·tok patinga ia, na·tok patinga bide. Ada keji? Keji? 5 keji 400. Kaita? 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 Keji 5. 5 keji. Nong da·o gario ra·baimina, sia nokmenga. Gario ra·baimina. Tang raksolangai. 4.5. Keji 4 adha. 3.5. Oh, 4, 4, 4. 4. Keji, keji, keji 4 adha. Keji 4, ekta dena, ekta. Ekta dal·a, dal·a. Dongor dena, dongor, dongor, dongor. Ekta, ekta. Nike dal·arang donga, mangsa. Mata tingjok. Yang bo. Obo ne? 500, 500. Keji 5. Keji 2 bang·e ra·baja, bisongko rim·baja. Ema keji 1 adha ong·gipade bang·a. Na·tok gitcham dal·dala bang·ani gimin agre dal·ako ra·bajana, chonchonako. Gimikan na·tok man·angpaengkangipao songe watata. Chonchonakode watenga. Keji 1-an diba adha kejirangoni a·bachenge. Da·o gital watgipa na·tokde. Na·tok gitchamne ia, na·tok gitcham ia, na·tok gitcham iba jok ia. Ia, ia, ku·chibok. Ini cha·ramani. Ia, na·tok gitcham. Kena keji? Au, ini dangor. Baita, 6, keji 6. Adha keji 6. Seto. Acha, dena. Ha? Ek, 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 dangor, dangor, dangor. Ia. Nai, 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 dangor. Eta, eta, dangor. Eta, iasa dal·a, na·tok. Ia. Iarangko man·ode prize-na. Ong·aia. Ai, angbo. 5 kg. 5 kg. Kg? Maba size dimakan. Mo, mana ia. Kg, gram 100-rangoni sa·bachenga mo ia, adha kg-rang ong·genkon chanchia, adha kg-ba donggen, bang·jawan diba. Diba haida da·o cha·ani cha·jairang cheng·naba donga na·tok mo. Ana man·ja. Diba da·o dipete adha kg-de batna krai nikaia na·tokode. Ia. Iarangsa size-rangde. Niangbo. Video ka·de ge 20-rang ong·enok ai. Video clip-an. Ong·jok. Ong edit ka·jokosa namen ka·na man·a. Toan tuchingja iarang buatenga. Komi sat·po ada. Tolonga. 2 hobo? Kg 2. Ia sokbakon, sokbakon, na·tokan. Video ka·na nara tangpinjok. Dongpaia bang·a ima? Hobo. Na. Hobo. Ian bon·chotgipa watchotengjok. Ian bon·chotgipa na·tok da·o last ra·basotjok. Rakjok. Ka demo nang·de jol jol yang ya. Baita mangrang banbu, mangboa mangdokrang banbugen. Iarangkode da·o 20 gnok. Ina gri gimikan rakkar rasa, da·o dipete chingni nikaniode. Ian last factor atingjok. Ong·ama? Oh, ong·kuja. Ian dongkuena. Kg 4. Ian last factor jok. Bye bye. Dongjajok. Acha mama, ia da·o nang·ni na·tok nina re·baanio na·ra ia na·tok wataniora maikoba aganani donggenma? Na·tok bang·en wataha, na·tok dal·dalako wata, aro na·tok gitcham donga, na·tok bang·a. Anga chanchia, inona re·bagiparangni na·tok man·e angtenggenkon. Na·ra ia na·tok watakora kg 250 watora, chu·ongare chu·ong nike nikaima nang·ni gisikora? Ong·aino, pokrini kride chu·ongaiha. Aro gitcham na·tok donga ine. Gitcham donga. Acha de. Ia pokrio da·o na·tok watahamo organizer-rang. Na·ara ia na·tok wataniora maikobarang ia na·tok watani gimin agangenma, ma nang·ni gisikora chu·gnikanirang dongaima ia na·tok wataniora? Watanio bilongen chu·onga manchan ba. Angni nikani gitade kuintal 2 adha baitabarang watani aganiakon. Indiba tangde na·tokkode nikchakaniba knalrangde gapchipa mena na·tok gitcham baino bang·ana ni agani. Re·bakbarangde bilongen kusi ong·ani ong·aino 29 jokona. Iakosan aganagen, mitela. Anga chanchia da·alde na·tok wateminga. Angni nikani na·tok watanirang namen angna chu·gnikani ong·aia, na·tokrangde bilongen gitchamrangba bang·a ine agana. Aro na·tok da·al wata kg kuintal 2 batgenkon haida agana man·ja, kuintal 3-rangba ong·naba dongakon. Da·o ada pillarchiko order ka·emingna bia da·o tarienga. Demna anga ia organizer ada saksa, ada Singdom. Ikori gimikan uia. Mo, demna da·o anga bisongchiko tisa sing·na sikenga. Ia bisongni ong·atenggipao an·chingna donsogimin prize-rang namen bang·a. Ine ia prize-rangkora bisongara kal·akama kal·akjawa, ma komiama komiatjawarangko tisa sing·na gita sikenga. Na·ara maiko agangenmasa ada? Da·on dipate chinga mamung pokrio na·tok dongsogiparangko mamung dakeba kal·akja. Aro unbaksanaba jeko chinga prize donsoa, uade na·songnin ong·aigen, chinga gongsaba komiatjawa. Aro jen man·engachim uarangnaba darangnaba neng·nikaniko on·jawa. Dakemingna ia pokriora baita sakrangna na·songara mandeko chamemingna ia pokrini capacity-rangde sak 650-rangna donenga chinga. Aro batnaba dongachim indiba noksikrangko chanja chingane. De, miteljokmo ada. De, mitela sakantikon. Iade noksik ge·sa, ian. De, noksikona re·baemingna ka·atengaha. Iap, da·o mangmang gital watgipa iarangde. Oh, iarang na·tok nina re·batoka, watako. Ia gimikan na·tok nina re·bagiparang. Ikan. Dene, mawang. Demo, bye bye. Mama.